Im wunderschönen, restlos ausverkauften Stadion. È stato trovato di bambini di Schon noch mal ganz kurz, äh, du kannst es auch noch. Marcel Bossi, 63 Lännermatcher. Dieses wunderschöne Bild, wie gesagt, wir zur Live-Berichterstattung auf. Und dann noch Fußball spielen. Aber sollte er damit mal ganz aufhören, meine Damen und Herren, er kriegt jederzeit eine Statistenrolle. Fir wee sidd Dir da komm? Fir d'Lëtzebuerger oder fir d'Bayern? Éischter fir d'Bayern, well dat jo awer Stare sinn, déi een nach vu fréier kennt an well et flott ass, déi eng Kéier sou live ze gesinn. Hofft der dann, datt déi och gewannen oder denkt der dann éischter, ok, ech sinn zwar wéinst de Bayern hei, mee ech wëll awer, datt Lëtzebuerg gewënnt? Oh, ech géif e Gläichspill am beschte fannen. Ah ok, ma et steet jo 2, 2, also stinn d'Chancë grouss. Wéi fannt der dann de Match bis elo? Ech mengen et gesäit een dass se technesch zimlech gutt sinn, loossen de Ball gutt lafen, kéinte vläicht nach e puer Goler méi falen. Ok, maja dann nach vill Spaass beim kucken. Merci. Bayern München Fan, sind Sie aus Luxemburg oder sind Sie extra angereist? Angereist aus Deutschland. Angereist, von wo? Direkt von der Grenze. Wie lange sind Sie denn schon Bayern Fan? Oh, bestimmt schon 40 Jahre. Oh, das ist ja, ja. Ja, natürlich, dann muss man auch sowas gucken. Gerne. Und wie finden Sie das Spiel bis jetzt? Sehr gut. Sehr gut. Sehr gut, ja, ja. ausgeglichen. Toll, dass die alten Herren noch so gut laufen. Friedenspfeife zur Seite. Oh! Sidd Dir Fan? Nee, leider net. Ah, an Dir sidd dann sidd mat Ärem Mann, mat Ärem Kand oder? Ech hëllefen hei e bësse schaffen. Ah, super. Dat heescht, Dir wësst och hei bësse méi genee Bescheed, wéi de ganzen Oflaf ass. Sidd Der dann zefridde bis elo? Jo, ganz zefridden. Jo. Ass ganz flott. Ech mengen, et ass e Succès, och vum Wieder hier, vun de Leit hier. Huet bis elo alles super geklappt. Se spille gutt do hannendrun. Alles prima. Aus Hamburg komme ich. Aus Hamburg? Ja, ich bin extra aus Hamburg heute hergekommen. So weit? Ja. Oh, wie lange warst Hallo, bin ich jetzt im Fernsehen? Hallo. Ich mag Bayern München überhaupt nicht. Ich bin, bin eingefleischter HSV-Fan. Ich bin für Letzeburg. Ah, das ist super. Ja. Aber Bayern haben gerade ein Tor geschossen, ne? Ja, aber wir holen noch auf. In gut einer Stunde 3000 gut gelaunte Fußballfans ihr Wohnzimmer, die einen Audi fährt. Wo kommen Sie denn her? Aus München. Aus München? Ja, so ohne weit, Schmarrn. So ohne weit Schmarrn. angereist. Gestern äh, im Champions League Spiel und heute hier. Äh, ja, ja, äh, das fing mal mit Scholl und Klinsmann an. Mhm. Äh, und jetzt sind halt Bastian Schweinsteiger und, und sie reisen auch den Allstars hinterher. Ja, das besonders bestimmten Gründen. Ach so. Ja, äh, weil mein absoluter Lieblingsspieler, der Giovanni Elber, äh, spielt bei den Allstars. So ganz ehrlich ist aber auch ein hübscher. ähm, darauf kommt es nicht an, nee. sondern es kommt darauf an, dass ein Lieblingsspieler gut spielt und äh, ähm, fanfreundlich ist und wenn er dann noch gut aussieht, dann, dann ist er perfekt. Äh, und es war heute mein erstes Land, in dem ich Giovanni Elber habe spielen sehen. Oh, super.